Ndizi. Yakigima umwanchi umuliye no gosemerya kwane buna kwatwali elitkolito ero nendingo kwaligania imeya Amayia Ensa Eyemo yabono magroba elindengo erena rayiniko kagwatika kuruchingongo chonsi inye chinse ireterene Frida kerubona sichinsemo chibyero kelyo niko tochukanga kwa tokubotera nere Joshua Autagenda kutubwatia asichinsemo chicha Facebook wetera Ndizi TV News Digital na wego chinsemo chicha YouTube na bagotonyara wetera Ndizi TV News na wego asinsemo ye website na bagotonyara wetera www.ndizitv.or.ke umwanchumulia chinga kitoroche omwaziri wechisemi Professor George Magoa anyara ko bagakuru ogochika aborokiwa na wego aborokia banyara ko bakwira na chiskuru litkolia angyo elinde ko egenderelia ne chisemi ichiabo igo mwanchumulia tetrika asensemeria kabere ya studio tonyore amangana yo asenchira yoko ya chuta tokwirana ngukomanyande ase enchira yo wekirano. The matter of the election, ours is victory deferred, but it's coming home. Let everybody know victory is coming home. Madhakaruo tebire obubui mborororo. Public servants will not be available to carry out political work. Abakoli emerimo be serikali mbaligo chigutumika bobege siasa. Hii bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane. Twerovertie asokonyora oboene otebire Kalonzo. Biyakigima omwanchi omuliye gingo chaka nigongo chakera county ya Nyamira magega yobocholi monene gokolekana na boigo omorai ogatano bwense omochore gutanga sobene ne kyombeke likia getene tobocholi ne chimbebe IEBC abakora wano munyakirogo wafula chibukati nigo banyate kwa bakorokia ogwataneneka ase ababisabane banyate kwa bagwesoke na boigo gutukuterale amachibwa yo wano omulikito job maangi niganyara kwa bagakumira na bamenyibe county ya Nyamira abo asibanyara kwa bakoru ebirengereri byabo kobwatekana no bokoreri bwa IBC nabo igobuna obochari bwanyara kwa bogo kolekana ase enchira ya bene tunyaro roboti rwa senchira iyo bikirano. Maega ya